Brahmaddhāyatanagehi devatāṅgedure sakaṃ, anantanāyapaṭṭhānaṃ buddhaṃ vandāma ādaraṃ. Yatanagehi စတုတ္ထဘဒ္ဒဌာနတွင်ခေါ် ရွှေကျောင်းတော်၌ Brahmaddhānaṃ အဘိဓမ္မာခုနစ်ကျမ်း လွန်တင်ဆန်းသည့် ရွှေကျောင်းတော်မြတ်ကို Sabbaññutā ဗုဒ္ဓဓာတ်ဖြင့် ခုနစ်ရက်ပတ်လုံး မပြတ်သုံးသပ်တော်မူပါပေတတ်သော Devatāṅge မယ်တော်မိနတ်သား အမှုထား၍ ခစားရောက်လာသော စကာဝါမ နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့ကို Anantanāyapaṭṭhānaṃ အဘိဓမ္မာခုနစ်ကျမ်း အဝင်ပါ မဟာပကရဏတွင်ခေါ် အနန္တနယပဋ္ဌာန်းကျမ်းတော်ကြီးကို Dure sakaṃ နတ်တို့နေရာ ဝဋိန္ဒာမ ပန္ဓုကမ္ဗလာများ ကျောက်ဖျာ၌ ဝါတွင်း 3 လ ခါသမယဝယ် မြွယ်အထုတ်ဖော်ဟောကြားတော်မူပါပေတတ်သော Buddhaṃ sabbaññutā ဂုဏ်ကိုယ်လုံးခြုံသည့် အလုံးစုံသတ္တဝါ နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့ထက် တူဘက်ပြိုင်ကင်း တရားမင်းဖြစ်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရားကို Mayaṃ တရားဟောတရားနာ ဖြစ်ကြကုန်သော တပည့်တော်တို့သည် ādaraṃ ကာယဝစီ မနတိသုံးရပ်တို့ဖြင့် မပြတ်အစဉ် အလွန်ကြည်လင်ရိုသေစွာ Vandāma သာသနာတော် အရှည်ခံ၍ တည်တံ့စေရန် မြတ်ဓိဋ္ဌာန်ဖြင့် အဖန်ဖန်ကြည်နူး၍ ရှိခိုးဖူးမြော်လိုက်ကြပါကုန်၏ အရှင်ဘုရား။ Sabbānarancitāvantaṃ cakkavāḷaparamparāṃ, yāvajjātanasaṃvijjaṃ dhammaṃ vandāma ādaraṃ. Cakkavāḷaparamparāṃ လေးကျွန်းတစ်မြစ်မို့ ဥရဟိုခေါ်ညာ အဆုံးပိုင်းခြားမရှိ တိသဟဿံ မဟာသဟဿံ လောကဓာတ်ကြီးနှင့်တကွ စကြဝဠာဆင့်ဆင့်တိုင်အောင် Sabbānarancitāvantaṃ ညိုရွှေနီဖြူ မောင်းမူတစ်ချက် ပြိုပြိုပြက်ပြက် တလက်လက်သော ရောင်ခြည်တော်တို့၏ ပျော်မြူးတသက်အောင် နရက်နှင့် ထက်ဖွယ်မက ဇတာကာသ ဆုံးစာမရှိအောင် ပြေးသွားခြင်းရှိ၍ Yāvajjātanasaṃvijjaṃ ပဋ္ဌာန်းဒေသနာဟောသည်အခါမှ ယနေ့ကျအောင် မူလပကတိ ထင်ရှားရှိပေထသော Dhammaṃ မဟာပဋ္ဌာန်း လွန်ထူးဆန်းသည် အံခမံဖွယ်မဆုံး မြတ်ဗုဒ္ဓ၏ ဒေသနာတော်အားလုံးကို Mayaṃ တရားဟောတရားနာ ဖြစ်ကြကုန်သော တပည့်တော်တို့သည် Ādaraṃ ကာယဝစီ မနတိသုံးရပ်တို့ဖြင့် မပြတ်အစဉ် အလွန်ကြည်လင်ရိုသေစွာ Vandāma သာသနာတော် အရှည်ခံ၍ တည်တံ့စေရန် မြတ်ဓိဋ္ဌာန်ဖြင့် အဖန်ဖန်ကြည်နူး၍ ရှိခိုးဖူးမြော်လိုက်ကြပါကုန်၏ အရှင်ဘုရား။ Sārīputtamahātheraṃ santānariññātiṭṭhakaṃ, theradiṭṭhesuvacantaṃ saṅghaṃ vandāma ādaraṃ. Santānariññātiṭṭhakaṃ အနောတအိုင်တကျော စန္ဒကူတော်၌ ဟောမြတ်တော်မူသမျှ မြတ်ဗုဒ္ဓ၏ အဘိဓမ္မာခုနစ်ကျမ်း မြတ်ပဋ္ဌာန်းကို ဆန်းဆန်းပြားပြား အကျဉ်းအားဖြင့် သင်ကြားနာယူတည်နေတော်မူသော theradiṭṭhe လင်းနို့သား 500 ဖြစ်သောအခါ၌ မြတ်စွာဘုရား ကဿပ၏ သာဝကနှစ်ဦး ဟောမြတ်ပြုသည့် စန္ဒုပိဋမဒေသနာတော်ကို ကြည်နူးစွာဖြင့် နာရသည့်အကျိုးအမျိုးမျိုး၏ ကောင်းကျိုးဆင့်ဆင့် မြင့်ထက်မြင့်၍ ရှင်မင်းသာသနာကျုံသည့်ခါဝေ သာရိပုတ္တရာ ပညာသခင် ဧတဒတ်ရှင်၏ တပည့် 500 ဖြစ်ကြသော ရဟန်းတော်တို့ကို သုဝဇင်တံ မကျဉ်းမကျယ် အလယ်အလတ်ဖြင့် မပြတ်ဆက်ခါ သင်ကြားပို့ချပေးတော်မူသော သာရိပုတ္တရာ မဟာထေရံ ဟိုရှေးချိန်မှ ယနေ့ကျအောင် ဗုဒ္ဓဘိဓမ္မာဒေသနာတော်ကို သင်ရလွယ်မှု နည်းသစ်ပြုတော်မူသော သာရိပုတ္တရာ မည်ခေါ်မြတ်ထေးကျော်နှင့်တကွဖြစ်သော သံဃံ ပရမသံဃာ မြတ်ရိယနှင့် သမုဒိတွင်ခေါ် သံဃာတော်များအပေါင်း အရှင်ကောင်းတွေကို Mayaṃ တရားဟောတရားနာ ဖြစ်ကြကုန်သော တပည့်တော်တို့သည် ādaraṃ ကာယ ဝစီ မနစီ သုံးရပ်တို့ဖြင့် မပြတ်အစဉ် လွန်ကြည်လင်ရိုသေစွာ vandāma သာသနာတော် အရှေ့ခံ၍ တည်တံ့စေရန် မြတ်ဓိဋ္ဌာန်ဖြင့် အဖန်ဖန်ကြည်နူး၍ ရှိခိုးဖူးမြော်လိုက်ကြပါကုန်၏ အရှင်ဘုရား။ Anekajātisaṃsāraṃ sandhāvissaṃ anibbisaṃ, gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakārakadiṭṭhosi puna gehaṃ na gahasi, sabbā te phāsukapakā gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ, visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhagā. Anekajātisaṃsāraṃ sandhāvissaṃ anibbisaṃ, gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakārakadiṭṭhosi puna gehaṃ na gahasi, sabbā te phāsukapakā gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ, visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhagā. Anekajātisaṃsāraṃ sandhāvissaṃ anibbisaṃ, gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakārakadiṭṭhosi puna gehaṃ na gahasi, sabbā te phāsukapakā gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ, visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamajjhagā. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjāya tveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Yadā have pātubhavanti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa tassa kaṅkhā vāpayanti sabbā yato pajānāti sahetu dhammaṃ. Yadā have pātubhavanti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa tassa kaṅkhā vāpayanti sabbā yato khayaṃ paccayānaṃ aveti. Yadā have pātubhavanti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa virūpayaṃ tiṭṭhati mārasenaṃ suriyo va obhāsayamantalikkhaṃ. Hetupaccayo ārammaṇapaccayo adhipatipaccayo anantarapaccayo samanantarapaccayo sahajātapaccayo aññamaññapaccayo nissayapaccayo upanissayapaccayo purejātapaccayo pacchājātapaccayo āsevanapaccayo kammapaccayo vipākapaccayo āhārapaccayo indriyapaccayo jhānapaccayo maggapaccayo sampayuttapaccayo vippayuttapaccayo atthipaccayo natthipaccayo vigatapaccayo avigatapaccayoti. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. အနန္တစကြဝဠာ အနန္တနတ်ဗြဟ္မာတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ အနန္တစကြဝဠာ အနန္တသတ္တဝါတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ တနင်္ဂနွေဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ တနင်္ဂနွေသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ တနင်္ဂနွေဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ တနင်္ဂနွေသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့၏ ကောင်းကျိုးချမ်းသာခြင်းကိုသာ အစဉ်လိုလားကြသည်ဖြစ်၍ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့အား အစဉ်ထာဝရ ချစ်ခင်ခြင်း ကြင်နာခြင်းရှိကြပါစေကုန်သတည်း။ တနင်္လာဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ တနင်္လာသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ တနင်္လာဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ တနင်္လာသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့၏ ကောင်းကျိုးချမ်းသာခြင်းကိုသာ အစဉ်လိုလားကြသည်ဖြစ်၍ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့အား အစဉ်ထာဝရ ချစ်ခင်ခြင်း ကြင်နာခြင်းရှိကြပါစေကုန်သတည်း။ နေမင်းလမင်းနှစ်ပါးတို့သည် ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့၏ ကောင်းကျိုးချမ်းသာခြင်းကိုသာ အစဉ်လိုလားကြသည်ဖြစ်၍ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့အား အစဉ်ထာဝရ ချစ်ခင်ခြင်း ကြင်နာခြင်းရှိကြပါစေကုန်သတည်း။ အင်္ဂါဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ အင်္ဂါသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ အင်္ဂါဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ အင်္ဂါသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့၏ ကောင်းကျိုးချမ်းသာခြင်းကိုသာ အစဉ်လိုလားကြသည်ဖြစ်၍ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့အား အစဉ်ထာဝရ ချစ်ခင်ခြင်း ကြင်နာခြင်းရှိကြပါစေကုန်သတည်း။ ဗုဒ္ဓဟူးဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ ဗုဒ္ဓဟူးသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ ဗုဒ္ဓဟူးဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ ဗုဒ္ဓဟူးသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့၏ ကောင်းကျိုးချမ်းသာခြင်းကိုသာ အစဉ်လိုလားကြသည်ဖြစ်၍ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့အား အစဉ်ထာဝရ ချစ်ခင်ခြင်း ကြင်နာခြင်းရှိကြပါစေကုန်သတည်း။ စနေဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ စနေသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ စနေဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ စနေသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့၏ ကောင်းကျိုးချမ်းသာခြင်းကိုသာ အစဉ်လိုလားကြသည်ဖြစ်၍ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့အား အစဉ်ထာဝရ ချစ်ခင်ခြင်း ကြင်နာခြင်းရှိကြပါစေကုန်သတည်း။ ကြာသပတေးဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ ကြာသပတေးသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ ကြာသပတေးဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ ကြာသပတေးသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့၏ ကောင်းကျိုးချမ်းသာခြင်းကိုသာ အစဉ်လိုလားကြသည်ဖြစ်၍ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့အား အစဉ်ထာဝရ ချစ်ခင်ခြင်း ကြင်နာခြင်းရှိကြပါစေကုန်သတည်း။ ရာဟုဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ ရာဟုသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ ရာဟုဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ ရာဟုသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့၏ ကောင်းကျိုးချမ်းသာခြင်းကိုသာ အစဉ်လိုလားကြသည်ဖြစ်၍၊ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့အား အစဉ်ထာဝရချစ်ခင်ခြင်း ကြင်နာခြင်းရှိကြပါစေကုန်သတည်း။ သောကြာဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ သောကြာသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ သောကြာဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ သောကြာသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့၏ ကောင်းကျိုးချမ်းသာခြင်းကိုသာ အစဉ်လိုလားကြသည်ဖြစ်၍၊ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့အား အစဉ်ထာဝရချစ်ခင်ခြင်း ကြင်နာခြင်းရှိကြပါစေကုန်သတည်း။ ကိုယ်စောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ စေတီစောင့်နတ်၊ ရပ်ကွက်စောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်နှင့် မိဆိုင်ဖဆိုင် လောကပါလ သိကြားဗြဟ္မာ ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီ တပတိနှင့် နဂါးဂဠုန် ကုမ္ဘဏ် ယက္ခ ဂန္ဓဗ္ဗတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ ကိုယ်စောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ စေတီစောင့်နတ်၊ ရပ်ကွက်စောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်နှင့် မိဆိုင်ဖဆိုင် လောကပါလ သိကြားဗြဟ္မာ ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီ တပတိနှင့် နဂါးဂဠုန် ကုမ္ဘဏ် ယက္ခ ဂန္ဓဗ္ဗတို့သည် ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့၏ ကောင်းကျိုးချမ်းသာခြင်းကိုသာ အစဉ်လိုလားကြသည်ဖြစ်၍၊ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့အား အစဉ်ထာဝရချစ်ခင်ခြင်း ကြင်နာခြင်းရှိကြပါစေကုန်သတည်း။ Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti hetu hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, Te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā. Te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo, anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā. Te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo, samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādarūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādarūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanisseyya passena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanisseyya passena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanisseyya passena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanisseyya passena paccayo. Utubojanampi upanisseyya passena paccayo. Puggalopi upanisseyya passena paccayo. Senāsanampi upanisseyya passena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo, kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kiriyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyendriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca ārammaṇaṃ indriyaṃ passayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ ghataṭṭharūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayoti jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayoti maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayoti rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipaccayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthipaccayoti. Samanantaraniruddhā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo. Vigatapaccayoti. Samanantaravigatā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādarūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cevāyatanaṃ ceva viññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo, paccayaniddeso. Karaṇīyamatthakusalena yaṃ dassantaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakāṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñcānupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassā. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā သဲဥ လှိုက်လှဲ မီးပူဆွဲမျှ အမြဲလောင်တောက် ဆင်းရဲခြင်းသို့ ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi အလုံးစုံလျှင် ဖြစ်ကုန်သော pāṇino သတ္တဝါတို့သည် niddukkhā ca သဲဥ လှိုက်လှဲ မီးပူဆွဲမျှ အမြဲလောင်တောက် ဆင်းရဲခြင်းသို့ မရောက်ကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā ဘေးဥပဒ်တွေ ဆိုက်ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi အလုံးစုံလျှင် ဖြစ်ကုန်သော pāṇino သတ္တဝါတို့သည် nibbhayā ca ဘေးဥပဒ်တွေ ကင်းငြိမ်းကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sokappattā စိုးရိမ်သောက ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi အလုံးစုံလျှင် ဖြစ်ကုန်သော pāṇino သတ္တဝါတို့သည် nissokā ca စိုးရိမ်ခြင်းကင်းကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Tethumhākaṃ mahāpaṭhampaccayaniddesaṃ ပါဠိတော်နှင့် မေတ္တာတော်ကမ္မဋ္ဌာန်းများကို နာယူကြည်ညိုနေကြကုန်သော သူတော်ကောင်းတို့အား sabbamaṅgalaṃ လုံးစုံများစွာ ကျက်သရေမင်္ဂလာပေါင်းသည် bhavatu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Sabbadevatā လုံးစုံကုန်သော နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်အပေါင်းတို့သည် rakkhantu အမြဲတာဝရ ကျန်းမာလို့ချမ်းသာပြီး လုပ်စီးပွားကိုင်စီးပွား တိုးတက်သည်ဖြစ်၍ ဘေးဥပဒ်အန္တရာယ် ရန်သွယ်သွယ်တွေ ကင်းဝေးရန် စောင့်ရှောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbabuddhānubhāvena လုံးစုံသော ဘုရားရှင်တို့၏ တန်ခိုးတေဇောအာနုဘော်တော်ကြောင့် sadā ခပ်ခပ်သိမ်း sukhī ကိုယ်ရောစိတ်ပါ ကျန်းကျန်းမာမာ ချမ်းချမ်းသာသာ ရှိကြကုန်သည် bhavantu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Tethumhākaṃ mahāpaṭhampaccayaniddesaṃ ပါဠိတော်တရားတော်များနှင့် မေတ္တာတရားတော်များကို ရိုသေစွာကြည်ညိုနာယူနေကြကုန်သော သူတော်ကောင်းတို့အား sabbamaṅgalaṃ လုံးစုံများစွာ ကျက်သရေမင်္ဂလာပေါင်းသည် bhavatu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Sabbadevatā လုံးစုံကုန်သော နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်အပေါင်းတို့သည် rakkhantu အမြဲတာဝရ ကျန်းမာလို့ချမ်းသာပြီး လုပ်စီးပွားကိုင်စီးပွား တိုးတက်သည်ဖြစ်၍ ဘေးဥပဒ်အန္တရာယ် ရန်သွယ်သွယ်တွေ ကင်းဝေးရန် စောင့်ရှောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadhammānubhāvena လုံးစုံသော တရားတော်တို့၏ တန်ခိုးတေဇောအာနုဘော်တော်ကြောင့် sadā ခပ်ခပ်သိမ်း sukhī ကိုယ်ရောစိတ်ပါ ကျန်းကျန်းမာမာ ချမ်းချမ်းသာသာ ရှိကြကုန်သည် bhavantu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Tethumhākaṃ mahāpaṭhampaccayaniddesaṃ ပါဠိတော်နှင့် မေတ္တာတော်တရားတော်များကို ရိုသေစွာကြည်ညိုနေကြကုန်သော သူတော်ကောင်းတို့အား sabbamaṅgalaṃ လုံးစုံများစွာ ကျက်သရေမင်္ဂလာပေါင်းသည် bhavatu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Sabbadevatā အလုံးစုံကုန်သော နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်အပေါင်းတို့သည် rakkhantu အမြဲတာဝရ ကျန်းမာလို့ချမ်းသာပြီး လုပ်စီးပွားကိုင်စီးပွား တိုးတက်သည်ဖြစ်၍ ဘေးဥပဒ်အန္တရာယ် ရန်သွယ်သွယ်တွေ ကင်းဝေးရန် စောင့်ရှောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbasaṅghānubhāvena လုံးစုံသော သံဃာတော်များအပေါင်း ရှင်ကောင်းတို့၏ တန်ခိုးတေဇောအာနုဘော်တော်ကြောင့် sadā ခပ်ခပ်သိမ်း sukhī ကိုယ်ရောစိတ်ပါ ကျန်းကျန်းမာမာ ချမ်းချမ်းသာသာ ရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Mātāpitu ācariyā ñātisamūhā upāsaka upāsikā catupaccayadāyakā amhākaṃ catupaccayadāyakā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Dukkhā muccantu, yathāladdhasampattito mā vigacchantu, kammassakā. Mātāpitu ācariyā မိခင်ဖခင် ဆရာသခင် ကျေးဇူးရှင်တို့သည် ñātisamūhā ဆွေမျိုးသားချင်းအပေါင်းတို့သည် upāsaka ဒါယကာတို့သည် upāsikā ဒါယိကာမတို့သည် စတုပစ္စယ ဒါယကာ ဆွမ်း သင်္ကန်း ကျောင်းဆင်း ပစ္စည်းလေးပါး ဒါယကာတို့သည် Amhākaṃ ငါတို့၏ စတုပစ္စယ ဒါယကာ ဆွမ်း သင်္ကန်း ကျောင်းဆင်း ပစ္စည်းလေးပါး ဒါယကာတို့သည် Averā ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပ ရန်မရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Abyāpajjhā စိုးရိမ်သောက ဗျာပါဒ မရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Anīghā ဆင်းရဲဒုက္ခ မရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sukhī ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာလို့ ချမ်းသာခြင်းရှိလျက် Attānaṃ ခန္ဓာကိုယ် အတ္တဘောကို pariharantu အသက်ရှည်အောင် ရွက်ဆောင်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dukkhā ဆင်းရဲဒုက္ခမှ muccantu လွတ်ကင်းကြပါစေကုန်သတည်း။ Yathāladdhasampattito အကြင် အကြင် ရသင့်ရထိုက်တဲ့ စည်းစိမ်ချမ်းသာဥစ္စာမှ mā vigacchantu မလွတ်ကင်းကြပါစေကုန်သတည်း။ Kammassakā ကံသာလျှင် ကိုယ်ပိုင်ဥစ္စာရှိကြပေကုန်၏။ Bhummaṭṭha devatā, rukkhaṭṭha devatā, ākāsaṭṭha devatā, ārakkhakā devatā, averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu, dukkhā muccantu, yathāladdhasampattito mā vigacchantu, kammassakā. Bhummaṭṭha devatā မြေ၌တည်သောနတ်တို့သည်၊ rukkhaṭṭha devatā သစ်ပင်၌တည်သောနတ်တို့သည်၊ ārakkhakā devatā အစောင့်အရှောက်နတ်တို့သည်၊ ākāsaṭṭha devatā ကောင်းကင်၌တည်သောနတ်တို့သည်၊ averā ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပ ရန်မရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Abyāpajjhā စိုးရိမ်သောက ဗျာပါဒ မရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Anīghā ဆင်းရဲဒုက္ခ မရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sukhī ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာလို့ ချမ်းသာခြင်းရှိလျက် attānaṃ ခန္ဓာကိုယ် အတ္တဘောကို pariharantu အသက်ရှည်အောင် ရွက်ဆောင်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dukkhā ဆင်းရဲဒုက္ခမှ muccantu လွတ်ကင်းကြပါစေကုန်သတည်း။ Yathāladdhasampattito အကြင် အကြင် ရသင့်ရထိုက်တဲ့ စည်းစိမ်ချမ်းသာဥစ္စာမှ mā vigacchantu မလွတ်ကင်းကြပါစေကုန်သတည်း။ Kammassakā ကံသာလျှင် ကိုယ်ပိုင်ဥစ္စာရှိကြပေကုန်၏။ Puratthimāya disāya, pacchimāya disāya, uttarāya disāya, dakkhiṇāya disāya. Puratthimāya anudisāya, pacchimāya anudisāya, uttarāya anudisāya, dakkhiṇāya anudisāya, heṭṭhimāya disāya, uparimāya disāya. Sabbe sattā, sabbe pāṇā, sabbe bhūtā, sabbe puggalā, sabbe attabhāvapariyāpannā, sabbā itthiyo, sabbe purisā, sabbe ariyā, sabbe anariyā, sabbe devā, sabbe manussā, sabbe vinipātikā, averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu, dukkhā muccantu, yathāladdhasampattito mā vigacchantu, kammassakā. Puratthimāya disāya အရှေ့အရပ်မျက်နှာ၌ puratthimāya anudisāya အရှေ့တောင်ထောင့်အရပ်မျက်နှာ၌ dakkhiṇāya disāya တောင်အရပ်မျက်နှာ၌ dakkhiṇāya anudisāya အနောက်တောင်ထောင့်အရပ်မျက်နှာ၌ pacchimāya disāya အနောက်အရပ်မျက်နှာ၌ pacchimāya anudisāya အနောက်မြောက်ထောင့်အရပ်မျက်နှာ၌ uttarāya disāya မြောက်အရပ်မျက်နှာ၌ uttarāya anudisāya အရှေ့မြောက်ထောင့်အရပ်မျက်နှာ၌ heṭṭhimāya disāya အောက်အရပ်မျက်နှာ၌ uparimāya disāya အထက်အရပ်မျက်နှာ၌ sabbe အလုံးစုံကုန်သော sattā သတ္တဝါတို့သည်၊ sabbe အလုံးစုံကုန်သော pāṇā အသက်ရှိသူတို့သည်၊ sabbe အလုံးစုံကုန်သော bhūtā ဖြစ်နေသူတို့သည်၊ sabbe အလုံးစုံကုန်သော puggalā ပုဂ္ဂိုလ်တို့သည်၊ sabbe အလုံးစုံကုန်သော attabhāvapariyāpannā အတ္တဘော၌ အကျုံးဝင်သူတို့သည်၊ sabbā အလုံးစုံကုန်သော itthiyo မိန်းမတို့သည်၊ sabbe အလုံးစုံကုန်သော purisā ယောက်ျားတို့သည်၊ sabbe အလုံးစုံကုန်သော ariyā ariyā တို့သည်၊ sabbe အလုံးစုံကုန်သော anariyā ပုထုဇဉ်တို့သည်၊ sabbe အလုံးစုံကုန်သော devā နတ်တို့သည်၊ sabbe အလုံးစုံကုန်သော manussā လူတို့သည်၊ sabbe အလုံးစုံကုန်သော vinipātikā အပါယ်လေးဘုံသားတို့သည်၊ averā ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပ ရန်မရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Abyāpajjhā စိုးရိမ်သောက ဗျာပါဒ မရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Anīghā ဆင်းရဲဒုက္ခ မရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sukhī ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာလို့ ချမ်းသာခြင်းရှိလျက် Attānaṃ ခန္ဓာကိုယ် attā ပုဂ္ဂိုလ် pariharantu အသက်ရှိအောင် ရွက်ဆောင်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dukkhā ဆင်းရဲဒုက္ခမှ muccantu လွတ်ကင်းကြပါစေကုန်သတည်း။ Yathāladdhasampattito အကြိမ်ကြိမ် ရသင့်ရထိုက်တဲ့ စည်းစိမ်ချမ်းသာဥစ္စာမှ mā vigacchantu မလွတ်ကင်းကြပါစေကုန်သတည်း။ Kammassakā ကံသာလျှင် ကိုယ်ပိုင်ဥစ္စာရှိကြပေကုန်၏။ Uddhaṃ yāva bhavākārato yāva vīthito samantā cakkavāḷesu ye sattā paṭhavīsarā appajjā niverā ca nidukkhā ca anupaddavā. Uddhaṃ အထက်၌ yāva bhavākāra ဘဝတိုင်အောင် adho အောက်၌ yāva vīthito ဝီစိတိုင်အောင် samantā ဤစကြဝဠာ၏ တဝန်းကျင်မှ cakkavāḷesu တစ်သောင်းသော စကြဝဠာတို့၌ paṭhavīsarā မြေ၌ကျက်စားနေကြကုန်သော ye sattā အကြင်သတ္တဝါတို့သည် atthi santi ရှိကြပေကုန်၏။ Te sattā ထိုမြေ၌ကျက်စားနေကြကုန်သော သတ္တဝါတို့သည် abyāpajjhā စိုးရိမ်သောက ဗျာပါဒ မရှိကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Niverā ca ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပရန် မရှိကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Nidukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခ မရှိကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Anupaddavā ဥပဒ္ဒဝေါ မရှိကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Uddhaṃ yāva bhavākāra adho yāva vīthito samantā cakkavāḷesu ye sattā udakesarā abyāpajjhā niverā ca nidukkhā ca anupaddavā. Uddhaṃ အထက်၌ yāva bhavākāra ဘဝတိုင်အောင် adho အောက်၌ yāva vīthito ဝီစိတိုင်အောင် samantā ဤစကြဝဠာ၏ တဝန်းကျင်မှ cakkavāḷesu တစ်သောင်းသော စကြဝဠာတို့၌ udakesarā ရေ၌ကျက်စားနေကြကုန်သော ye sattā အကြင်သတ္တဝါတို့သည် atthi santi ရှိကြပေကုန်၏။ Te sattā ထိုရေ၌ကျက်စားနေကြကုန်သော သတ္တဝါတို့သည် abyāpajjhā စိုးရိမ်သောက ဗျာပါဒ မရှိကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Niverā ca ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပရန် မရှိကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Nidukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခ မရှိကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Anupaddavā ဥပဒ္ဒဝေါ မရှိကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Uddhaṃ yāva bhavākāra adho yāva vīthito samantā cakkavāḷesu ye sattā ākāsesarā abyāpajjhā niverā ca nidukkhā ca anupaddavā. Uddhaṃ အထက်၌ yāva bhavākāra ဘဝတိုင်အောင် adho အောက်၌ yāva vīthito ဝီစိတိုင်အောင် samantā ဤစကြဝဠာ၏ တဝန်းကျင်မှ cakkavāḷesu တစ်သောင်းသော စကြဝဠာတို့၌ ākāsesarā ကောင်းကင်၌ကျက်စားနေကြကုန်သော ye sattā အကြင်သတ္တဝါတို့သည် atthi santi ရှိကြပေကုန်၏။ Te sattā ထိုကောင်းကင်၌ကျက်စားနေကြကုန်သော သတ္တဝါတို့သည် abyāpajjhā စိုးရိမ်သောက ဗျာပါဒ မရှိကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Niverā ca ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပရန် မရှိကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Nidukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခ မရှိကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Anupaddavā ဥပဒ္ဒဝေါ မရှိကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Yaṃ pattaṃ kusalaṃ tassa ānubhāvena pāṇino sabbe saddhammarājassa ñatvā dhammaṃ sukhāvahaṃ pāpuṇantu visuddhāya sukhāya paṭipattiyā asokamanupāyāsaṃ nibbānasukhamuttamaṃ. Ciraṃ tiṭṭhatu saddhammo dhamme hontu sagāravā. Sabbepi sattā kālena samādīvo pavussatu. Yathā rakkhesu porāṇā surājāno tathevīmaṃ rājā rakkhatu dhammena attanova pajaṃ pajaṃ. Mayā ငါသည် yaṃ kusalaṃ အကျင့် တိဟိ ဥက္ကဋ္ဌ မြတ်သောကုသိုလ်သို့ pattaṃ ရောက်သင့်ရောက်အပ်ရောက်ထိုက်ပါပြီ။ Tassa kusalassa ထိုသို့နေ့စဉ်နေ့တိုင်း paṭhaṃ paccayuddesa 24 ကြိမ်၊ paṭhaṃ paccayaniddesa 24 ကြိမ်၊ paritto ဆဋ္ဌရနှင့်တကွ မေတ္တာတော်ကမ္မဋ္ဌာန်း စည်ပင်ရသောကုသိုလ်၏ ānubhāvena အာနုဘော်တော်အားဖြင့် sabbe အလုံးစုံကုန်သော pāṇino သတ္တဝါတို့သည် saddhammarājassa တရားမင်းဘုရား၏ sukhāvahaṃ လူချမ်းသာ နတ်ချမ်းသာ နိဗ္ဗာန်ချမ်းသာကို ဆောင်တတ်သော dhammaṃ တရားတော်ကို ñatvā သိ၍ visuddhāya အထူးသဖြင့် စင်ကြယ်သော sukhāya ငြိုငြင်မှုမရှိ ချမ်းသာစွာသော paṭipattiyā အကျင့်ဖြင့် asokaṃ စိုးရိမ်ခြင်းမရှိသော anupāyāsaṃ ဥပါယာသကင်းသော Uttamaṃ မြတ်သော sukhaṃ ချမ်းသာတကားတို့ထက် လွန်ကဲသောချမ်းသာဖြစ်သော nibbānaṃ နိဗ္ဗာန်သို့ pāpuṇantu ရောက်ပါစေကုန်သတည်း။ Saddhammo သူတော်ကောင်းတရားသည် ciraṃ ciraṃ kālaṃ ယနေ့မှစ 5000 ရှည်ကြာ ကာလပတ်လုံး tiṭṭhatu တည်ပါစေသတည်း။ Sabbepi အလုံးစုံလျှင်ဖြစ်ကုန်သော pāṇino သတ္တဝါတို့သည် dhamme တရားတော်၌ sagāravā ရိုသေခြင်းကိုင်းညွတ်ခြင်းရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Kālena လုပ်ချိန်ဆောင်ချိန် သင့်တော်လျောက်ပတ်သောအခါ၌ sammā ကောင်းစွာ devo မိုးမင်းသည် pavassatu ရွာပါစေသတည်း။ Purāṇā ရှေး၌ဖြစ်ကုန်သော surājāno ရေမြေထိန်းကျောင်း မင်းကောင်းမင်းမြတ်တို့သည် pajaṃ သတ္တဝါပေါင်းကို rakkhentu ရထားစောင့်ကုန်၏သို့ tatheva ထိုတူသာလျှင် rājā သိကြား အသုရာ သာသနာစောင့်တ သီရိနတ်ဟု လေးမြတ်ကိုယ်စား တို့မင်းဖျားသည် attano ကိုယ်တော်၏ pajaṃ ရင်သွေးတော်စစ် သားတော်ချစ်ကို rakkhatu iva စောင့်၏သို့ imaṃ pajaṃ ဤသည့်သတ္တဝါအပေါင်းကိုလည်းပဲ dhammena တရားသဖြင့် rakkhatu စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ အမျှအမျှ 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 သူတော်ကောင်းသူမြတ်လောင်းတို့ ပို့သသောမေတ္တာနှင့် ပေးဝေသောကုသိုလ်ကောင်းမှု အလုံးစုံတို့၏ ဖို့ဘာဂကို အကျွန်ုပ်ကိုယ်တိုင် အမျှခံယူပါ၏။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Kammassandāyatanagehi devasaṅghe sudesakaṃ, anantānāyapaṭṭhānaṃ buddhaṃ vandāma ādaraṃ. Yatanagehi စတုတ္ထ သဒ္ဓါဌာနတွင် ခေါ်ရွှေကျောင်းတော်၌ kammassandaṃ အဘိဓမ္မာခုနှစ်ကျမ်း လွန်တင်ဆန်းသည့် ရွှေကျမ်းတော်မြတ်ကို သဗ္ဗညုတဗုဒ္ဓဓာတ်ဖြင့် ခုနှစ်ရက်ပတ်လုံး မပြတ်သုံးသပ်တော်မူပါပေတတ်သော devasaṅghe မယ်တော်မိနတ်သား အမှုထား၍ ခစားရောက်လာ သောင်းစကဝါမှ နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့ကို anantānāyapaṭṭhānaṃ အဘိဓမ္မာခုနှစ်ကျမ်း အဝင်ပါ မဟာပကရဏတွင် ခေါ်အနန္တနေရာ ပဋ္ဌာန်းကျမ်းတော်ကြီးကို sudesakaṃ နတ်တို့နေရာ ဝဋ္ဌိန္ဒာမှ ပန္ဓုကပလမြတ်ကျောက်ဖျာ၌ ဝါတွင်း 3 လ ခါသမယဝယ် မြတ်တို့ဘော ဟောကြားတော်မူပါပေတတ်သော ဗုဒ္ဓံ သဗ္ဗညုတဂုဏ် ကိုယ်လုံးခြုံသည့် လုံးစုံသတ္တဝါ နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့ထက် တူပဲပြိုင်ကင်း တရားမင်းဖြစ်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရားကို mayaṃ တပည့်တော်တို့သည် ādaraṃ ကာယဝစီမနစီသုံးရပ်တို့ဖြင့် မပြတ်အစဉ် အလွန်ကြည်လင်ရိုသေစွာ vandāma သာသနာတော်အရှိခန့်၍ တည်တံ့စေရန် မြတ်ဓိဋ္ဌာန်ဖြင့် အဖန်ဖန်ကြည်နူး၍ ရှိခိုးဖူးမြော်လိုက်ကြပါကုန်၏ အရှင်ဘုရား။ Sabbānaraṃ cakkavāḷaparamparāṃ, yāvajjānāsaṃvijjaṃ dhammaṃ vandāma ādaraṃ. Cakkavāḷaparamparaṃ လေးကျွန်းတစ်မြေမှု ဥရဝခေါ်ညာ အဆုံးအပိုင်းအခြားမရှိ တည်သာသည် မဟာသာသည် လောကဓာတ်ကြီးနှင့်တကွ စကြဝဠာဆင့်ဆင့်တိုင်အောင် sabbānaraṃ dhavantaṃ ရွှေနီဖြူမောင်းမှုတစ်ချက် ပြိုပြိုပြက်ပြက် တလက်လက်သော ရောင်ခြည်တော်တို့၏ ပျော်မြူးတတ်သော အောင်နရနှင့် ထက်ပွဲမက ဇတကာသာ ဆုံးမရှိအောင် တည်သွားခြင်းရှိ၍ yāvajjānāsaṃvijjaṃ ပဋ္ဌာန်းဒေသနာဟောသည်အခါမှ ယနေ့ကျအောင် မူလပကတိ ထင်ရှားရှိပေတတ်သော ဓမ္မံ မဟာပဋ္ဌာန်း လွန်ထူးဆန်းသည့် အဂမံဘွယ်မဆုံး မြတ်ဗုဒ္ဓ၏ ဒေသနာတော်အားလုံးကို mayaṃ တရားဟောတရားနာ ဖြစ်ကြကုန်သော တပည့်တော်တို့သည် ādaraṃ ကာယဝစီမနစီသုံးရပ်တို့ဖြင့် မပြတ်စဉ် လွန်ကြည်လင်ရိုသေစွာ vandāma သာသနာတော်အရှိခန့်၍ တည်တံ့စေရန် မြတ်ဓိဋ္ဌာန်ဖြင့် အဖန်ဖန်ကြည်နူး၍ ရှိခိုးဖူးမြော်လိုက်ကြပါကုန်၏ အရှင်ဘုရား။ Sārīputtaṃ mahātheraṃ saddhānariñca tiṭṭhakaṃ, therasītesu vāsendaṃ saṅghaṃ vandāma ādaraṃ. Saddhānariñca tiṭṭhakaṃ အနော်တာ အိန္ဒြကျော် စန္ဒကူတော်၌ ဟောမြတ်တော်မူသမျှ မြတ်ဗုဒ္ဓ၏ အဘိဓမ္မာခုနှစ်ကျမ်း မြတ်ပဋ္ဌာန်းကို ဆန်းဆန်းပြားပြား အကျဉ်းအားဖြင့် သင်ကြားနာယူတည်နေတော်မူသော therasīte လင်းနို့သား 500 ဖြစ်သောအခါ၌ မြတ်စွာဘုရား ကဿပ၏ သာဝကနှစ်ဦး ဟောမြတ်ပြုသည့် စန္ဒုအဘိဓမ္မာဒေသနာတော်ကို ကြည်နူးစွာဖြင့် နာရသည့်အကျိုးအမျိုးမျိုး၏ ကောင်းကျိုးဆင့်ဆင့် မြင့်တက်မြင့်၍ ရှင်မင်းသာသနာကြုံသည့်အခါဝဲ သာရိပုတ္တပညာသခင်၏ တရရှင်၏ တပည့် 500 ဖြစ်ကြသော ရဟန်းတော်တို့ကို သုဝစင်တ မကြင်းမကျယ် အလေအလတ်ဖြင့် မပြတ်ဆက်ခါ သင်ကြားပို့ချပေးတော်မူသော သာရိပုတ္တမဟာထေရံ ဟိုရှေးချိန်မှ ယနေ့ကြာအောင် ဗုဒ္ဓအဘိဓမ္မာဒေသနာတော်ကို သင်ရလွယ်မှု နည်းသစ်ပြုတော်မူသော သာရိပုတ္တမည်ခေါ် မြတ်တေကျော်နှင့်တကွဖြစ်သော သံဃံ ပရမသံဃာမြတ်ရိယနှင့် သမုဒ္ဒိတွင်ခေါ် သံဃာတော်များအပေါင်း အရှင်ကောင်းတွေကို မယံ တရားဟောတရားနာဖြစ်ကြကုန်သော တပည့်တော်တို့သည် အာဒရံ ကာယဝစီမနစီ သုံးရပ်တို့ဖြင့် မပြတ်စဉ် လွန်ကြည်လင်ရိုသေစွာ ဝန္ဒာမ သာသနာတော်ရှိခံ၍ တည်တံ့စေရန် မြတ်ဓိဋ္ဌာန်ဖြင့် အဖန်ဖန်ကြည်နူး၍ ရှိခိုးဖူးမြော်လိုက်ကြပါကုန်၏ အရှင်ဘုရား။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā, ettha lokantare vā, bhummābhummā ca devā, guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje, vasanto santo santosahetuṃ, munivaravacanaṃ sotumaggantumagga. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisiddhikaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhātu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā, caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ī-vicchika-maṇisappadīpi esa-trisa-sūkara-mahiṃsa-yakkharakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Yaṃ maṅgalaṃ dvādasahi cintayentu sadevakā, sotthānaṃ nādhigacchanti aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahithatthāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane nāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya ratiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ejapāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saṃyamo, appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ. Āroccatāyāvudakkhatu maṅgalasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyoti samatiṃsa pāramiyo. Pañcamahāpariccāge lokatthacariyaṃ ñātatthacariyaṃ buddhatthacariyanti tisso cariyāyo pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkapavattanaṃ navalokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbe va bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yā dinnākīlo paṭhaviṃ sito siyā catubbivātiṃ asampakampiyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Bahavo ca dassanasampadāya tayassu dhammā jahitā bhavanti sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci. Catūhapāyehi ca vippamutto cha cābhi tāṇāni abhabbo kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācā uda cetasā vā abhabbo so tassa paṭicchādāya abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Varo vareṇṇū varado varāho anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yaraṇasuttaṃ. Āroccatāyāvudakkhatu yaraṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yathānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yañci cevānuyuñjanto tiṭṭhanti madaṅkito. Dukkhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye vā mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā ye vā dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatāssa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettasuttaṃ. Āroccatāya vorakkhattu mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sabbāsīvisajātīnaṃ dibbamantaṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ disāpi parissayaṃ. Āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhakuthammakehi ca. Apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi mā maṃ hiṃsi dvipādako mā maṃ catuppado hiṃsi mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittaṃ paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhasuttaṃ. Āroccatāya vorakkhattu khandhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbataṃ morayoniyaṃ yena saṃvihitārakkhaṃ mahāsattaṃ vanecarā. Sirasā vāyamantāpi neva sakkhesu gaṇhituṃ brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ tejasā khuddhā viremu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo. Te ca maṃ pālayantu namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā. Namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ tejasā khuddhā viremu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo. Te ca maṃ pālayantu namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā. Namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Morasuttaṃ. Āroccatāya vorakkhattu morasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbataṃ vudhajātiyaṃ yassa tejena tāvakimahāsattaṃ vivajjayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭāhi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo sejjaṃ soceyyanuddayā. Tena sejjena kāhāmi sejjhakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine. Sejjabalamupahitāya sejjhakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apatanā santi pādā avañcanā. Mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Tahātese kate mesaṃ mahāpajjalito sikhī, vijjeti soḷasakarīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī, tejena me samo natthi, etā me tejapāramī. Vuṭṭhāsuttaṃ. Āroccatāya vo rakkhatu vuṭṭhāsuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yā tā no saraṇenāpi antalikkhepi pāṇino, patiṭṭhā maṭṭhikkissati bhūmiyaṃ viya sabbadā. Sabbupaddavajālaṃ māyakāsurādisambhavā, gaṇanā na ca muṭṭhānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane nāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Bhūtapubbaṃ bhikkhave devasūtasaṅgāmo samupabyūḷho hoti. Atha kho bhikkhave sakko devā anāmindo deve tāvatiṃse āmantesi. Sace mārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha. Mamaṃ hi vo dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Īsānassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindassa dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ, pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ, varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ, īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyāthaṃ, yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahiyyethāpi no pahiyyetha. Taṃ kissa hetu? Sakko hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī palāyīti. Ahañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi, sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anuttareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ hi vo bhikkhave anuttarattaṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce maṃ anuttareyyātha, atha dhammaṃ anuttareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opaneyyiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anuttarattaṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce dhammaṃ anuttareyyātha, atha saṅghaṃ anuttareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ hi vo bhikkhave anuttarattaṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. Taṃ kissa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vutvāna sugато athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anuttarettha sambuddhaṃ bhayaṃ tumhākaṃ no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokassetaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ saraṇaṃ gatānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Dhajaggasuttaṃ. Āroccatāya vo rakkhatu dhajagga suttaṃ niṭṭhitaṃ. appasannehi nāthattha sāsane sādhusammate. Amanussehi caṇḍehi jarākappisakāribhi parittānaṃ sattappāṇaṃ ahiṃsāya ca guttiyā. Yaṃ deseti mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato. Sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino. Vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino. Namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino. Koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato. Kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi. Aṅgīrasassa ca namatthu saccapputtassa sirīmato. Yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ. Te janā apisuṇā dhammahantā vissāsāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vissāsāradaṃ. Ete caññe ca sambuddhā anekasatakoṭiyo. Sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā. Sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā. Sabbe te paṭijānanti āsavaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadantese parisāsu vissāradā. Brahmacakkapavattanti loke appaṭivuttiyaṃ. Upetabuddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā. Paṭiccalakkhaṇūpetā sītānubyasanādarā. Yāmapāpāya sopāpā sabbe te munikonjarā. Buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā. Mahāpāpā mahātejā mahāpaññā mahabbalā mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā patiṭṭhā ca atthā nārāyaṇā ca pāṇinaṃ. Gatī bandhū maheśāsā saraṇā ca hitesino. Sadevakassa lokassa sabbe ete parāyaṇā. Tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame. Vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate. Sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ. Tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca. Sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ tejena sīlena khantimettābalena ca. Tepihamenurakkhatu ārogyena sukhena ca. Puratthimasmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā. Tepihamenurakkhatu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā. Tepihamenurakkhatu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā. Tepihamenurakkhatu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā. Tepihamenurakkhatu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino tepihamenurakkhatu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā tepihamenurakkhatu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā iraṭṭhāsane tepihamenurakkhatu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu soko rogo vinassatu. Mā te bhavatvantarāyā sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āṭānāṭiyasuttaṃ. Āroccaṭṭhāyavorakkhatū āṭānāṭiyasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nissinā ṭhānaso vanaṃ udakaṃpi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca dhāreti dakkhiṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ gabbhasāyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropeyya. Tena tejena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ. Āroccaṭṭhāyavorakkhatū aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Saṃsāre saṃsarantānaṃ sabbadukkhāvināsane sattadhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane bujjhitvā ye cime sattadibbamuttā gotamaṃ ājātimajjarābyādiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ osadhañca imaṃ bāṇaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti paññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taṃyeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhāma vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bojjhaṅgasuttaṃ. Ārogyatthāyavorakkhatubojjhaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā yasapattā, paccekānañca yaṃ yasaṃ, sabbe buddhā siripattā, paccekānañca yaṃ siriṃ, sabbe buddhā iddhippattā, paccekānañca yaṃ iddhiṃ, sabbe buddhā khemapattā, paccekānañca yaṃ khemaṃ, sabbe buddhā jinapattā, paccekānañca yaṃ jinaṃ, sabbe buddhā varapattā, paccekānañca yaṃ varaṃ, sabbe buddhā tejapattā, paccekānañca yaṃ tejaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā, yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā, yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā, yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Pubbannasuttaṃ. Ārogyatthāya vorakkhattu pubbannasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Ekādasaparittānī ārogyatthāya vorakkhattu ekādasaparittānī niṭṭhitaṃ. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti hetu hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, Iti dhammadesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Tamanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ tamanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantaraṃ ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nicayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nicayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nicayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ niccayaṃ manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nicayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Utubhojanampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayaṃ manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo, kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanā paccayo hoti purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kileyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kileyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayo hoti kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayo hoti vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayo hoti kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayo hoti cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ katattharūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayo hoti jhānaṅgānañca sampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayo hoti maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayo hoti cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayo hoti rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipaccayo hoti cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vutthanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, natthipaccayoti. Samanantaraniruddhā cittacetasikā dhammā, paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo, vigatapaccayoti. Samanantaravigatā cittacetasikā dhammā, paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo, vigatapaccayena paccayo, avigatapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vutthanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo, paccayaniddheso.